Boa tardi mosinhus, boa tardi modi ki sta, nu ta spera ma tudu algen sta dretu na paz di Deus. Mosinhus, oji Gon sa ta ben konta nhos un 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 kuza ki kontise ku mi la tras ki oji N sa ta lenbraba i pamodi aves nu ta riklama tantu sen nisisidadi. Mosinhus, nunka nu ka debe símia ku xintidu na kodjéta. Nu ta símia, nu ta dexa la, nu ta spera di pa txuba i pa vontadi di Deus pa da se rezultadu. Na 2009, N ta trabadjaba na un restoranti la na zona di Kus Grandi. Nton, tinha un sinhor ki viveba txeu ténpu na Olanda, ta trabadjaba na barku, dja éra riformadu. Nton, kel sinhor óras ki el poba pesoas na lugar pa faze monda, simentera, otu trabadjus di kanpu, Sénpri el ta ba inkumendaba kumida na restoranti pa da pa se trabadjadoris. Ki é ka un kuza kumun, é ka un kuza pa nu faxi pa nu odja pesoas ta faze, poi pesoa ta trabadja na kanpu i ba inkumenda kumida na restoranti pa da pa trabadjadoris. Mas kel sinhor sénpri el ta trataba se trabadjadoris dretu i el ta fazeba kiston di ba inkumendaba kel kuantidadi di kumida na restoranti pa se trabadjadoris. Nton, éra un sinhor ki gosta txeu di kontaba stória, gosta txeu di konversa, di konta se vida, di Europa, tudu kes kuza. El ta xintiba filís i éra un sinhor tanbê sábiu di txeu sabedoria. El ta andaba sénpri akunpanhadu di livrus. Sô ki pa nos, pa txeu di nos, nu ta trataba el txeu pesoa ta ora ki nu oja un algen ta lé txeu, ta karega livru, isu más akilu, ki ka ta sta ben vistidu, sénpri nu ta trata kel pesoa ma kabésa ka prontu, isu más akilu. Mas éra un sinhor txeu intilijenti mésmu. Nton, sénpri ki kel sinhor ba buska kumida pa el leba pa trabadjadoris, el ta dirijiba ti kuzinha, el ta daba mi sénpri gorjeta. El ta daba mi mil skudu, 1500 skudu, ti 2000 skudu dja kustuma daba mi di gorjeta, di gratidon di di trabadju ki N fase. Prontu, é ka éra se obrigason di da-m gorjeta, mas éra un sinhor sénpri jenerozu ku pesoas. Nton, N ben sai di kel trabadju, N bai trabadja ku turismu rural na zona di Kabesa Karera. N ta moraba na Somada. I normalmenti kandu N staba na trabadja na Kus Grandi, senpri N ta saiba 11 ora, 11 i tal, i alvês N ka ta atxaba karu pa N baba pa Somada. N ta ba fikaba la na porta di Ospital di Urjénsia Santiagu Norti. Si pur akazu algun pesoas di Somada leba duenti di noti, N ta pidiba buleia, N ta binha pa kasa. Nton, komu N odja ma kel trabadju ka ta daba pamodi di rivadu a orariu noti ki N ta sai dimas tanbe ku transporti, nton N larga kel trabadju, N ba trabadja ku turismu rural. Dipos dali, di turismu rural, N bai bende na Sukupira. Dipôs, na undi ki mi N fika duenti, undi ki N fika 4 mês, na Santiagu Norti, ta móre ka ta móre. Dipôs N fika más un anu ku 6 mês internadu na Hospital Agostinho Neto, tanbê ta móre ka ta móre, a spera di junta médika. Dipôs di un anu ku 6 mês ki dja N staba na hospital, Mas mi kel sinhor li nunka ma N ka odja. Sima N sai di kel trabadju nunka mas N ka odja kel sinhor. Ntos dipôs di un anu ku 6 mês kantu ki N dadu alta ki N sai di Agostinho Neto ki N pudu pa N ba spera junta Amérika na kaza. I kantu ki N sai di ospital pratikamenti N pode flaba ma N ka tinha kaza mas. Nton N sai di ospital ku 2 sonda na bariga, ka ta kume ka ta bebe pa boka. Na undi ki N bai luga un apartamentu pa 12 mil skudu na zona di Cruz Grandi. Mas. Koraji fitxadu pamodi nunka N ka tive medu di kai, pamodi senpri ki N kai N ta torna labanta. Nton, N ba mora na kes zona di Kus Grandi, un algen sen trabadju, ka ta kume, ka ta bebe pa boka, ku dos sonda na bariga, ku frida na bariga, luga kaza na kel presu pa ba mora, pa spera otus ki junta Amérika txomaba mi pa N binha pa Purtugal. Nton, ba mora la ka ten nen un mês, algen bate na nha porta, fla-m pa N ba odja kenha ki sta moradu na un barakon pegadu ku nha kasa. Tinha un obra grandi la ki sta ta fase na Institutu Pidagojiku, staba parti di baxu fetu, di riba inda staba en pardueru. I pegadu ku kel kaza ki N ta mora, tinha un baraka grandi undi ki es ta poba material. Éra kubertu, éra di bloku kubertu di ruzaliti, ka tinha porta, ka tinha janela. Nton, kel vizinha txoma-m pa N ba odja kenha ki sta moradu na kel baraka na ladu di kel kaza ki N ta mora. Kantu ki N bai, ki N entra na kel baraka, N odja kel sinhor detadu na txon dentu di kel baraka. Kel sinhor ki ta kunpraba kumida na restauranti pa da trabadjaduris ki ta trabadja na lugar, kel sinhor ki daba mi gorjeta, kel sinhor ki ta kontaba stória, ki ta leba livrus. Kantu ki N oja kel sinhor, Ami N ta txora, Sinhor ta txora. Pamodi di manera ki N odja-l é ka manera ki N konxeba el, i di di manera tanbê ki odja-m é ka manera ki el konxeba mi. Nton, kel sinhor sa ta mesteba di asisténsia, sa ta mesteba di karinhu di roda, sa ta mesteba di un kama, sa ta mesteba di un fogon, sa ta mesteba di kafé, almosu, janta i sa ta mesteba di toma banhu. kume i bibi. Duranti N sta moradu na kel kaza, tudu dia, ka tivi un dia ki N fla-m nau, so si atxa na ospital. Tudu dia duranti N sta moradu na kel kaza, kel sinhor tivi kafé, almosu i janta. Óras ki fazedu kumida, purmeru pratu é pa kel sinhor. Lógu di manhan, purmeru kafé é pa kel sinhor. Pur isu ki N ta fla nhos, anos nunka na vida ka nu faze algen ku xintidu nu faze nu larga. N fika moradu na kel kaza duranti 7 mês. Pa 3 óra di tardi di 28 di setenbru, nha tilifoni toka. Éra Ministériu Saúdi ki txoma-m pa N ba buska nha bilheti di pasajen, nha gia di marxa. Ma N tinha ki ta staba na aeroportu di Praia 6 óra di parmanhan di kel otu dia pa N binha pa Purtugal. N diriji pa Praia mi N buska nha bilheti di pasajen, nha mala i N tinha tudu rumadu. Kantu ki N ta ba dispidi di kel sinhora éra noti ku sukuru. Na undi ki N fla-l ma dja N ben pa Purtugal pamodi ma dja N txomadu, ma N sa ta ben tratamentu ma N ka sabe nha futuru é modi, pamodi éra un mundu grandi di inserteza ki staba nha frenti. Na undi ki N fla-l melhoras i ate un dia. Kel sinhor vira pa mi agradise-m tudu ki N faze-l. El fla-m pa N ka txora pamodi ma N ka ten pekadu na mundu pa N paga. Ma tudu pekadu ki N tinha ma N ka paga. N ben pa Purtugal, N pasa mal, N pasa mal, N kume pon ki diabu masa, N sufri di tudu manera. Ki txeu bês N pidi ba nha téra, ma N ta prifiriba ba moreba na nha téra di ki more na téra di algen. N kai N labanta, N kai labanta, N kai labanta, N kai labanta dipôs di tantus anus di tratamentu, tantu sirujia, tantu internamentu, tantu idas i vindas di ospital. Sénpri N ta pergunta pa kel sinhor, ti ki fladu sinhor dja labanta di kama, sinhor dja anda, sinhor sa ta fase se vida. N fika sábi, N fika kontenti pamodi é un algen ki N fase-l na kantu ki mi N ka tinha nada. Pur isu ki N ta fla nho, mésmu si nos nu ka tene, nu fase kel poku ki nu tene. Pamodi riba di provason ki mi sa ta pasaba pa prova, Nhordes da-m más un prova pa N lida ku el. Nhordes da-m más un prova. I oxi, óras ki N lenbra di tudu isu, N ta fla, Sera ki é ka kel faze ki N faze kel sinhor la tras ki Deus ben manifesta na mi di Purtugal? Sera ki é ka kel faze ki N faze kel sinhor la tras ki nha milagri txiga, ki nha vitória txiga? 9 anu ta spera pa vitória, 9 anu. Idas e vindas di hospital, tratamentu, até hoje n sta na tratamentu, ma gosi é más levi, pamodi n ta faze nha vida normal. Tantus anus, tantus anus ta spera milagri ki txeu ora N ka ta konta nhos ka si txeu ora N dizisti, txeu ora N dizanima, txeu ora N fla ma ka sa ta txiga, ma sa ta dura. Txeu ora N fla ma ki ka sta milagri ki li ki ka ta txiga, ki nha vitória ka ta txiga di nun manera. Tudu internamentu era di un anu, oitu mês. Sai di un ospital pasa pa kel otu, luta, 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 luta. Ti ki nha vitória ben txiga, final di 2019. Di 2013 a 2019, N ta xinti txeru di kafé, N ta txora lágua ta baza. N ta xinti txeru di kumida, N ta txora lágua ta baza. N ta trabadja na restoranti ku kumida, lágua ta baza. N ta kuzinha, N ka pode kume. Dinheru na bolsu, N ta xinti kafé ta txera na rua, N ka pode bebe kafé. Kantu anu garganta fitxadu, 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 nen agu, nen kumida, nen nada, tudu pa sonda, tudu. Pur isu ki N ta fla nho ma ma ten kusa ki ta kontise ku si tenpu. Pamodi mi N tivi dos anu i tal ta spera junta Amérika i N konsigi. N tivi di 2013 a final di 2019 ta spera pa N kume pa N bebe pa boka, N konsigi. Txeu ora ki N ta poba juelhu na txon, N ta grita, N ta fla, Deus, mesmu ki nhu abri nha garganta pa N xinti, pa N bebe sô agu, mesmu ki nhu abri nha garganta pa N kume sô nestum ku leti, N krê xinti sabor di kumida. Mas e ka abri pamodi e ka era ora inda. Pamodi ami N pidi Deus pa e abriba mi nha garganta pa N kumeba nin ki seja so papa o so leti. Mas e abri nha garganta, e mostra-m ma N ten ki ta spera tenpu. Komu el, Deus é ka vaidozu, el é kaprixozu, kantu ki abri nha garganta, E ka abri-m pa N bebe leti, e ka abri-m pa N kume papa. E abri nha garganta pa N kume arroz, pa N kume fejoada, pa N kume fruta, pa N kume tudu kusa. E so li ki N ben intende ma tudu kel tenpu nha sa ta kaprixaba pa e trazeba nha vitória. Pamodi si Deus era vaidozu, na mesmu ora ki N pidi-l pa e abriba mi nha garganta pa N bebeba so leti, E ta abri. Mas komu el é ka vaidozu, el ta kaprixa tudu ki el ta faze, el ta faze ben fetu. E mostra ma N ten ki ta spera tenpu sufisienti nisisáriu pa abri nha garganta pa N xinti sabor di kumida. Pa N xinti gostu di agua.